Turun se paja. Lah sah ulun tibo ni. Ngopi. Awak lah ongek lagi. Ah, lah sah ya, mak rugal. Eh, dak ado cek alah deh. Eh, kau. Wih, dulu. Karajo nan ka parak tu mah. Enak magagah nak ka bujang urang karajo. Mandan curang gadih bana lah kau masuak. Mandan aia ka parak se maleh. Ko dinyo sado. Tu nan leno dek kau. Ko sudah maleh keong sanjo. Ilang kaki lah. Padan mo, padan. Angin aja nanti lai. Ye, Allah. Tibo aja anda lai. Ino no. Kau dapek kayu sapangku ka, ha? Sore kini, ya. Ha? Wah, kok tibo kualai di lamang ka? Talingo kualai den ilang, ah. Kualai ndak udah lah, lah baliak. Baliak laki den gak, ngah. Ndak ado samba. Kualai tabang. Cikuak cek lu. Eh, iyolah tibo udah, ya. Lah lamo udah duduak siko, ah. Alu lai. Tu baa ko sampai ka lamang kualai tibo. Baragak ka lamang kualai. Sakik lai tibo ka pasa den kualai ni. Ndak manda ni. Di pedeng ko mancari kayu. Ah, mukasuik udah. Sampai malayok kualai den ka laman tu, ah, mukasuik udah. Ndak mangayak se den tu rumah dah. Karajo lah den pan cari kayu udah ko, ah. Ndak lantiang lah nan udah sado tu, ah. Ha. Dilayok iko palu udah den lantiang udah ko lai ngah, ha. Saba sabanta lu lai, takana lo pusek udah di den ah. Udah nan kalamaan udah lo. Gak kareh se lah gam palu bareh ah. Ko lu pacari bareh lu. Eh, cak nak lah dibawa ka bilang bareh. Mungkin dia sampiang kan tak? Duduk. Tan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, maaf lu. Eh, den nak mintak sumbang deh, Tan. Eh, kak, kak, usah. Ah, cek sia lah den gah. Naiak, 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 naiak lah. Kaba so? Ah, salang lah den bareh agak saliter ah. Bareh? Iyo. Oh, bangkek, Abak Roza tadi lah tabang-tabang kualai den ka laman dinyo. Tabang-tabang, oh, pariuak den dinyo. Tu nak lah, den tu lah, apo lah den nyo, jo kapalo-palo den nak manabang salang den bareh ah. Lai ka dapek den jalan bareh, tanah kama den ka batenggang dalam parak gang. Tapi den lah tigo ari di parak jo uda jo puang den ah. Yo. Jo laki den deh ah. Ba den ka maindak naso dah. Yo, ang salang lah den tanah. Nan patang lu ka bai dah. Eh, talingo kualai den lah kupak den nyo yang. Di laki den tu. Kau den salang bareh den lu batanak dah. Ang kikik jadi urang ah, adi rimbo ko sia gang, jatuah ko kita tulungkuk ah siko, adianyo nan ka manyalamaik ang siko dah. Yo, nan patang nan ka bai dah. Yo, jadi ko sakali nan bai, tarimo gaji laki den ko den agiah. Den ko pinang nan balah-balah, pinang nan kapiang-kapiang, dak buliah bareh, den lu batanak dah deh ha. Lai ka dapek ndak? Nan ka den salang ndak ado deh so, nan ka den salang ndak, den lu batanak dah deh, ko pinang nan kapiang-kapiang maleh bareh ko ah. Ang kikik jadi urang, kana iduik ka mati ti kah? Eh, iyolah kau ni, cak nak do nak mangarati. Kan tingga dalam parak tu pisang batu banyak nan mudo-mudo tu, banyak nan kaboh kalikih dulu lah tu. Kau lai ka gapuak laki kau di mantak itu. Tu bagi sajo apo pisang tu? Eh, di parak tingga tu, iyo betul. Eh, tu baka dah lah yang tanah. Eh, iyolah, baka, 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 baka lah tanah tu ah. Tu bah, pisang mudo banyak kalau lantak nan kaboh lu adong gigin ka laki tu ka gapuak yo. Ang dak lah bautak ngecek je lah, badan laki den samo tang pisang, bagi lah nyo pisang mudo. Kau lai ka gapuak mangka kaboh kalikih tu ah. Kundak tu ah, sampai bamain duo kali nan tanah caciang ah, sang ciliang citu-citu ah, modal iduik ni nan tanah kau, panian ah urang kau ngah. Iyolah, cek ang ndak tan. Ndak betul dah tan, cubolah ko yang. Dan apolah laki den. Apolah kecek ngan nyo lo. Ndak ka boseng cang nan ka kinai dah. Ndak susi. Laki den jari gaek sajo yang. Baa kok betul? Panakuik lah tingga dalam parak ga, sarawa se nan gadang nyo. Mangka-mangka se ado di rumah. Aturan kan nyo ka batenggang, ko den lah suruah baragak. Ah, masalah tu. Ndak ado bareh. Ah, nyo simbai kualai den, nyo simbai tu pariuak den yang. Kan den ndak dapek mutang. Laki den tapi den kiceng kan gadang sarawa. Oh. Sarawa den gadangnyo. Ado tak apo ciek dah. Dah tu dah tan baliak lah den lu, den cigok je pisang sambia bajalan ka. Balah. Tolong lah ado siso baruak nak. Iyo, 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 siso baruak sa ka makan ah. Iyo. Ah, nyo icek samo lah awak jo baruak den ya. Lepas lu tan. Yo. Weh, Bang. Bang. Eh, siko lah lu. Yo, mari lah lu. Agiah lah, agiah lu. Santai je lu. Buka pisang lah. Siko lah, aku nak ingat, dah buka pisang, lah. Am pisang buai bakar juo lah. Lai, nak tuju. Oh, tapi yo agak angoh-angoh sikit ah. Bakarak-bakarak lah. Makan lah. Cak raso, Pak? Hah? Cak raso. Deh. Jan nan tanyo je cak raso, cak raso tu lai. Alah, nah, ampun ya. Pak, tapi cak raso ya. Bukan takuik, cak raso tu samo jo buser. Ade. Buruak sering ya. Oh, ado nan berang, nyuruah berang lu ka den nah. Ado tu jayek, paruik karajo urang parak ah. Alinyo tanak ni deh. Masak nak. Alih ni deh ha. Ni paruik ya. Lamo lah, Pak. Hah? Nak tolong. Iyo nah. Iyo, iyo, ado lah, kita nak soal. Iyo, ko nyo pai ko nah. Ambo ko nah. Ambo, Pak, ambo, Pak. Wah, siko tau deh. Ndak lamo-lamo siko deh. Karajo. Alah, sore pai bali apo ah? Bali mi je nah. Hah? Bali mi. Ang pai garang dek mi aboh nak? Tu apo nan suruah bali agak tigo botol nah. Limun wai, limun asan lah. Mangoren. Asan, limun asan, wai, limun. Limau, limau lah, limau lah. Limun dak limau deh. Yo, limun limau. Ado lah. Baliak lah, Bak, ah. Baliak lah, ampia masak nah. Siko lo ka pisang lo. Cabang lah ka parak deh. Eh, kue siko sajo lah. Nak takuik, Pak, kah? Ah, nak takuik, kah? Tak samo kawan-kawan lagi. Dek, dek awak nak takuik. Jadi alang Pak. Waalaikumsalam. Ah, utang bareh lah kah? Oh. Pisau mah, pisau. Sabanta, Andiang, siko nyo lah bareh lo, duduak bareh lah. Pisau, pisau mah, pisau. Oh, pisau anak den, pisau. Pisau, ndak tahu dah pisau. Ma pisau, ma. Yo, pisau anak den. Ah, ndak, anak apak, ma. Ayo, ayo lai. Dalam. Manga tau. Kalam ari, kalam tarang arinyo. Oh, iyolah nan pakak je. Ah, tunggu dalam. So, ko kawan nan tibo anak ah. Eh, so. Ai, anak duo nyo dah. Oh, ni, ni nyo di labuang ni nah. Hah? Di labuang. Ndak labuang, eh, pisau, pisau. Di labuang nyo mangaia, mangaia di labuang, ayo di lampang pakai tingguan. Di labuang ni nah. Oh, mangaia, buang. Nampak? Ha, wadah lai gadang pi, eh. Lah, soh anak ayo ndak dah. Eh, iku indak paja deh. Kurang apo? Makan lah. Ah, ngecek tak bisa lah. Eh, lalok babunyi ah. Ah, ah. Ah, ah. Yen, Yen. Yen, ya, Yen. Ndak tahu dah. Eh, dapek pisang mudo deh di den dah, ha. Ah, kalikeh ndak lah ado, siso baruak ndak lah ado. Sutan ko kisik ndak mau manyalang awak. Ha, lah baraso se dapek den, ha. Ah, kalau baraka laki den namo dah. Aden lah nyo suruah-suruah. Ko laki ko, padonyo bisa nah, awak eh nan batenggang siko ko. Eh, lah masak agak nah, awak lah pai dulu mamakan kimonyo. Kok dek tu ah, ado pado cakak jo si Aswah tu, iyolah cakak jo limau. Dek urang ah, limau ko takuik jo ambuang-ambuang. Dah. Mambaco den dah siko kadai. Manga den cuk dah baragak ka iyo, pamaisi panyampa pusiak udah. Anda baco-baco den kedang lah. Mameng kata. Tiap raso mulai mai dah. Tapi rimau cuk dah. Dah kicen dah rimau. Ndak, ndak kok tiap raso makan dek rimau. Raso bana dah. Sebabnyo sadang ambil buduh ni. Dak dapek bareh dah, nak mu Sutan manyelang deh. Wah. Au, au, barai. Tapi apak nan tak kawan ah, nyumbuk-nyumbuk dek mai kan. Tak ado mai deh, ko lah rimbo tingga, ma ado mai siko ka. Limun? Tak ado limun deh. Ah, Roza lah kamarin nyo. Dah. Mana tahu ni Roza hari ni. Ndak ka ma nyo malalai tadi, ndak ado kamarin nyo jak tadi. Alun ado kok kamarin nyo lah iduik apo nyo tadi. Eh, samo se anak jo apak. Garara gadang, sarawa lapang. Tik lai sadero mangango. Sarawa nan gadang. Ah, gadang. Kadang di sawah ado kita pilik ni. Apa? Apa ya, lai, lai, makan apa, lai, lai? Apa, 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 lai? Iya, apa, lai? Baik, lai, lah. Pek kawan wak, sudah pai lai. Pek kawan aja, angah. Tapi den iyo bininyo. Kawan aja. Ya, nampak ngadai, angah. Rasa dah. Lamo masak pisang lai dah. Cepat, masak dah. Baru ni nak karu eh tadi dah. Pek dah, ko tibo anak awak nak makan lai nah dah. Anak awak tibo nak perlu tu. Pek dah. Lu terasep dah, dah. Baboncek se pisang magian ka dia mah. Boncek magian ka karu. Ya, pai makan kau ni. Ubak dah. Ubak yang murah lah. Ya, ubak ambiak dah. Masak dalam tu dah, lua masaknyo. Itu nak kambang umur 5, lah dia kambang 20. Ya. Tu makan dulu. Dah, dah, dah. So. Eh, alhamdulillah, langkah suok nah, di rumah dek nyo. Ngah? Ado anak nyo siko dai? Ndak tahu, nak, ndak ado anak mari dah. Eh, agiah ciek, ah. Eh, mintak lu. Eh, lah, eh, langkah suok, eh, rumah tadi, ya. Ah, langkah suok, ndak ado mintak pisang. Iyo. Pisang. Mintak pisang, cek, cek. Manyalang bareh dah dapek den dia dah. Pisang den, pisang mudo den apo, lantan. Udah. Takana dek kalian, ya? Ndak takana dah. Kini ya, kecek kau lah, kini pisang yang dilantak je ke. Aduh, anak nang main, main nyubo, nyubo anak nang main, anak kau deh, nak. Antahlah, anak. Anak dah cakap basobok, anak kan urus. Iyo. Indak, kau tahu. Kalek dah. Hah? Lai ado utak anak dah, ha. Ha, pisang ka dilantak awak nyo langkah, hai. Eh. Yo cocok anak tu duo, nak. Yo masak lu anak kau dinyo. Anak bisu piaka jalan. Yo, ndak semua kau dah. Ah, bilo ka bakambang anak awak dah. Surang pakak, surang bisu. Ah, sinan ka sinan se baputa. Samo aja awak, eh. Awak nak awak lah, awak kan cadiak sudah dah. Kan ko contoh, ha. Ha. Mak, mak. Lamak. Eh. Ha. Yo. Eh. Bawa pulang. Iyo lah tibo udah ya. Lah lamo dah duduak siko ah. Halo, lai. Tu baa kok sampai ka laman ko lai tibo? Baragak ka laman ko lai. Saketek lai tibo ka pasa den ko lai nah. Nak manda den tibo. Ipe den ko mancari kayu lai, ndak mananti se den di rumah. Pisak Sutan cabiak lah nak sorot kamera. Ndak bagai dah. Ah, 19 lampih dah. Ndak deh. Lah, satu, dua. Lah ka dapek manyalang ndak kah? Indak ado den mareh dah. Tu baco ruang layang. Pi kau tingga dalam parak tu, waduh, pisang batu nan ka lantak anu kayak. Lantak. Lah ka dapek manyalang ndak ka Tan? Anak ayo indak andeng ka dah, ha. Nang, nang, nang. Eh, sapakan lo ngicek ya panjang. Kan kata batampuah den, nah, nah, gagok den, nah, batampuah den. Oh, so. Malah nyo anak ni. So. Ah, ndak ado dah. Oh, ni nyo di labuang, di labuang. Ndak labuang lah, pisau, pisau mah pisau. Nyo mangaik di labuang. Oh, ni tangan di labuang tu. Ikutnyo lah galak dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lah sip, kito syuting Salimadu, untuk channel Salimadu. Oh, sambung langsung. Hah? Sambung tu. Antah ka kutiko nan sadang elok, sadang rancak bungo kambang, jalo taserak ikan dipo. Bukan kami baolok-olok, tapi baolok bariang-riang untuak manghibur dunsanak kito kasadonyo. Ah, baa dah, Soh, dah? Masuak dah. Ah, mungkin kini kami mohon maaf kapado kawan-kawan nan manonton Salimado. Agak talambek kalua video kito, karano ado kesalahan teknis di laptopnyo. Ayo laptop deh. Laptop. Ndak pakai P, laptop. Laptop. Ha. Laptop. Bedanyo laptop jo laptop wah. Beda lah. Laptop tagang-tagang. Ah, laptop tagang-tagang kandua. Laptop tagangnyo daripado kandua yo. Jadi kami mohon maaf. Anak kini kito lah syuting sakali lai. Semoga kawan-kawan kasadonyo terhibur dengan apo nan telah kami usahokan, samo-samo manguntungkan untuak kito basamo, terhibur kasadonyo. Ah, baa dek Ustaz tu dek? Bana nah. Ah, kok kurang tutuik santiang dibilai, Ustaz, lanjutkan, Ustaz. Ah, bukan sarok, bukan sarok sajo, Mak, sarok lalu kan ka hilaman. Iko baolok bukan olok sajo, Mak, tapi bisa diambiak ka pidoman ko, Mak. Apo, Mak? Ah, itu sajonyo. Jadi, kapado kito basamonyo, yo, Salimado. Salimado. Gas taruih.